Manibulisa abantu bonke bethunana, ndiyanibulisa ngale mina namhlanje ngalomgqibelo. Ndifuna ke ndicacise into bethunana ebaluleke kakhulu. Zawuqala ngam. Umzekelo bangaba mna ndingumntu lona apha onempene, akho nto nenye endakuyimamela ethethwanini emalunga nendoda ngoba ndabe ndiqhutywa yimpene. Ingxaki kakhulu into enempene phakathi. Unjanjoku noba ngamakwerekwere, noba unempene ebantwini abamnyama, noba unempene ematshayineni, noba unempene entwenini, noba unempene emandiyeni, noba unempene yofuna ntoni. Xa unempene unako nonqakula nenja le ngenxa yempene. Ndizawucela ke ngoku abantu bezwe lethu into yoba bangafokasi phaa kwimpene, bakhe bafokase kulena into eyenzekayo eserious, lena emalunga naba bantu abamosha izwe. Kuthethwa ngento ezibaluleke kakhulu apha. Kuthethwa ngefuture yabantwana ephelayo ngenxa yabo bethengisa ii-drugs. Naba bathi bayazithengisa apha kweli lizwe mna ndiqinisekile baqala ukuzithenga phaa kubo. Zeza nabo bona bazithenga phaa kubo bazithengisa ke nabo. Kuthethwa ngezwe elimoshakalelwa lulutsha apha, oluphelayo ulutsha ngenxa ye-drugs. Akungeke konyulwe umntu omnye ke oliNigeria xa ngaba mhlawumbi kumoshakele. Uba ngaba kumosha umzekelo uhlanga oluthile, kuzothiwa uhlanga oluthile asolufuni apha kweli cala. Finish and clear. Siyakuthanda thina uzidibanisa into ezingadibaniyo. Impene nale nto esithetha ngayo azidibani. Abantu bempene mabaqhubile indlela yabo yempene. Thina sithetha ngale yomoshakalelwa lilizwe eli lethu nabantwana bethu. Asilali, siyangcwaba, abazali bayahlukumezeka. Loo nto yinto esiyicula yonke imihla. Unjanjoku nezi-drugs ziyafunyanwa kubo and nabo bayayingqina, bayayithetha bona kuqala. Futhi ndiyaqakwa kwento yoba babe bephendulana nathi. Ayingeke mna ndihambe ndiyophendulana nomntu mna naseZimbabwe. Uba umntu unengxaki ngam eZimbabwe ndinodana mna because ndifanele ubehave xa ndiseZimbabwe. Now kuvela abantu apha bazintlanga abobonakalisa ukungahloniphi even bona bephendula bebona into yoba abantu beli lizwe bahlukumezekile zintlanga. Kodwa bona indlela abathetha ngayo ayibabonisi into yoba kumba nembeko. Siqheleka kakubi bethunana. Andifuni noxoka, siqheleka kakubi ezweni lethu, siqheleka kakubi. Unjanjoku mayikhiphele kwalena into yothetha kooTikTok. Makhe kubekho i-action ngoku. Makubekho i-action, masidicayideni uba makwenziwe ntoni na ngaba bantu. And iivenkile zabo zonke mazibe closed. Zonke iivenkile zabo ngoku. Babona le nto le nto iphelele apha kooTikTok sibe silibele kuphikisana nabantu abathetha ngempene. Imini yonke sekuthetha ngezinto ezakha izwe. Abantu abafuna usebenzisa impene zabo mabazisebenzise. Thina sithetha ngale yenzeke ezweni lethu. Sinaxesha lalanto abayithetha into yoba umntu waze walala nabantu yimpene yakhe, nguye onempene, makaye uyoguga phaa. Nizandixolela ke bethunana, impilo yam ayintlanga kakhulu. Namehlo wam ke mna ke andiboni kakuhle. Impilo yam ayintlanga kodwa ke mna ndibathembile abalenda ukuthula. Asoze ndikwazi uba ndingahlomli kulena into eyenzeka kweli lizwe. Kukho abantu endibawela ubabuza nje imibuzo. Babini aba bantu. uMalema noMbalula. Ndiyabawela ubuza apho kuwe wena Malema. Wakhe wanaye umntana otshayayo okanye ubrother otshayayo? And okwesibini, abantwana baphantsi kwalo mbutho wakho uyabathatha kwabantwana bakho? Abantwana balala phansi kwebridge nabagulayo batya emigqomeni uyabathatha ubathathe njengaba bakho? Nawe wena Mbalula wenza njalo? Niyabathatha abantwana belizwe njengabantwana benu? Akwabe Mbalula ingafikela kuwe ke lena ividiyo ngoba noko ndiyakubona uba noko ungumntu omdala. Amdalanga kakhulu tu, hayi amdalanga ulo xhego, usengumfana nje. Awulili xhego kodwa noko sowuqabukile.
Xa kuthethwa kuwe ngabantu abasebenzisa ii-drugs bentlanga, kutheni ubonyula ucinga uba zintlanga ezithile? Kutheni ungayiqondi into yoba zibanjiwe ii-drugs nakwabanye mhlawumbi abantu baseZimbabwe? Kutheni le nto ucinga uba fanele abantu baseZimbabwe bayaleqwa? Nguwe lo wena wedwa ongabaleqiyo. Thena nani icinga uba fanele bezintlanga ziyaleqwa? Uyayazi uba thina sizawuqonda into yoba nina kuba nani ni-corrupt, ngoba siyava ngogovernment o-corrupt. Ngoku nini into ezineni izithethayo nizokwenza siyiqonde into yoba nyhani urhulumente u-corrupt. Abazuthi abazali abasithi singcwaba singalali ngabantwana bethu betshaya ii-drugs begula bephuma ezikolweni beshiya izikolo phakathi abantwana kunzima ebazalini, singqinela nale nto ithethwa nini ngoba nina ni-corrupt. Siyayi-understanda nina ninazo neebhegi ezifakwe emigqomeni. Asinamdla wazibhegi ke thina, asinamdla wazibhegi, sinamdla we-future because ngelinye ilanga sizawungabikho sishiya abantwana. Niphendulela abantu baseZimbabwe elindixela into yoba niyabaqasha emizini enemikhulu enithenga ngemali esingazaziyo noba nizifumene njani naloo mizi yenu emikhulu. Anibacingeli aba bantu abasezantsi, nicingela nina nina. Kutheni le nto ningabuzi isililo sabantu uba yintoni na lilungise loo nto nina? And nina wena Malema kulula kangakanani ukwenzela umntu i-ID? Ungakuqonde aba belilizwe nje abantwana bangakenzelwa zi-ID. Bangapha abantwana abantu belilizwe bangakenzelwa zi-ID xa kulula lo mhlobo kukwenza i-ID? Thena ungakuqonde abantu belilizwe abanengxaki ye-ID kukhawulezele bona. Thena ungakuqonde bona ulidisha abantwana abazawufunda ntoni kuwe Malema. And ndiyakucela ungathi mna ndifuna ukwaziwa. No, uyaphazama, sendisaziwa yiSouth Africa nangapha yam. Ungaphazami, ndibuza kuwe njengomntu omdala. Wakha ntoni kanye kanye Malema? Uyadiliza okanye uyachitha? Uyadiliza phofu okanye uyakha? Uyachitha okanye uyakha? Abantwana uthi uyabakha bazawufunda ntoni kuwe Malema? Xa uhleli njeni ungqinelana nezinto ezingezizo. Kuwe ingxaki inye libhulu kuphela. Awuyiboni ingxaki abantu abababhubhayo? Ewe ayingxaki amabhulu njengoba usitsho, kodwa ayibona into yoba abantu bayabhubha bayafa abantwana abazali abalala. Uyiqaphele leyo? Uyiqaphele leyo? Lona ngupart 3. Ngupart 3 lona. Mna ndifuna uthetha neentlanga. Ndizenza ngathi uba ndiyintlanga. Uma mna bendiyi-Nigerian, okanye mna ndingowaseZimbabwe, okanye mna ndingumSomali, andifuni noxoka, benzayithetha inyani kwi-South Africans. Unjanjoku benzocela uxolo kwi-South Africans, showing irrespect kwi-South Africans. Bengazuphendulana nabo because i-South Africans zine-reason yokwenza ngohlobo. Dala i-South Africans zihleli iminyaka, zihleli ne-foreigners for years. Nam bendizocinga uba why this time? Yintoni erongo this time? Yintoni i-South Africans ezidinwe yiyo? I was not going to answer them back. Instead mna bendizocela uxolo ndingxengxeze kuma-South Africa phela. Abantu base-South Africa not stupid. Abantu base-South Africa, they are not stupid. They can vote for the same party, but they are not stupid. Baninika ixesha even nina abantu abaseburhulumenteni. Bonele ngoku. Nizenzele unothanda nisehla nisenyuka kuma-South Africa. Ngoku kwafika ixesha loba bonele. Nigerians nabantu baseZimbabwe, nani maSomali, ni so disrespectful because by now bifanele ba nithule nina. Aniphenduli neyi-1. Singcwabile thina sedlalanga. Singcwabe abantwana bethu, sangcwaba
oomama, sangcwaba ootata, sangcwaba iintombi ngenxa yentlanga, but still you are answering back. It means that nina nikho sorry for into enenzileyo South Africa nina zintlanga. Nina, you are claiming that indlela eningene ngayo eSouth Africa ningene ngebribe, which is ningene ngendlela erongo. So what is wrong when you go back? Into erongo ke xa nithi go back. What's wrong with that? Azokhumsha nani ke mna ke ngoba ndikhumshanga nakakhulu. Xa ngaba niyavuma nithi nina khange ningene ngendlela eSouth Africa, nangena ngobribe, amapolisa bribe wayewaseSouth Africa alambayo. Xa nifunyanwa ke ngoku into enenzima uba manibuyele back okanye nihambe nothatha eza 200 enanibribe ngazo lamapolisa nizicele back, nitsho nikhwela ingolovana uba nanikhwele ingolovana nibuyele umva, uba nanikhwele intakumba nizikhwele nibuyele umva, uba nikhwele icrocodile nibuyele ngazumva. Into rongo ngoku. Why niphendulana ne-South Africans but to know that nina ni wrongo? Why? Thena nto nidelela kangaka nje. Is there anyone oyinhlanga othi ndakhe ndangcwaba umntana because of drugs apha eSouth Africa? Is there anyone oyinhlanga ongathi mna ndabulele umama ngumntana otshaya drugs apha kuni nina? The foreigners, you guys are in us feelings because you don't care about anyone. Nina nihoye nina, as long as you make profit in South Africa. You care less about South Africans as long as you suck money out of South Africa. That is the reason ni answerisha back with South Africans, because nina nilapha South Africa. Do you really think that Tina singaphendulana nani eZimbabwe? Do you really think that nina maSomali singaphendulana nani phaa kuloo ndawo yenu nihlala kuyo? Nani nazi Nigerians? Do you think that singaphendulana nani? Xa ngaba siyafunyanisa into abasithi abarongo benza into erongo. Do you know how painful it is to lose abantwana? How many children esibaluzileyo apha eSouth Africa ngenxa ye-drugs? How many families ezililayo ngenxa yabantwana abaluza ingqondo zabo ngenxa ye-drugs? Are you really guys answering back kwi-country engeyiyo neyenu, but you are so strong into yoba ni-answerisha back because nina niqhela ubribe abantu? Yi-bribe le enenza into yoba nina nibe strong kangoba nibiza amadoda wethu ngeepatsi zawo apha in our own country. Bantu bezwe lethu, masithatheni isinqumo. Close down ivenkile zaba bantu and aba bantu must be out. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Nangimake I will send a message to Nigeria ufikile Mbalula and uJulius Malema uthi Nigeria sibulalela abantu abethi South Africa nangokuthi nje nama-foreigners atoloka aphikisana nama-South Africans taphethe enkundleni yokuxhumana. Uthi that is embarrassing. Uthi ngeke yena afike kulelinye live mhlawumbe ezima akafike ezima bese uma bamtshela imithetho obamkhuda bese uvuka ngelilaka because akusi country yakhe country yakhe South Africa. So uyasho nje ukuthi lo kuma-foreigners takwenda kula South Africa kuyabhetha into le wrong and ngeke ubona esibantu labadzala babinze balibona live elimosheka. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.